Gadewch ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di, tywalt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Ond cyn hynny, nos Fawrth sy'n dod, noswyl yn Nadolig, fe fydd na oedfa ar-lein yn unig, sef croesawu'r Nadolig. Felly chwarter wedi 11 yn yr hwyr, ac yn gorffen mor agos i hanner nos a phosib fe fydd ein hoedfa Nadolig, croesawu'r Nadolig. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni aros ar ein heistedd i ganu Carol rhif 31. Welen gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilog gorau swydd 31. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lyc, y benod gyntaf ac yn dechrau darllen yn adnod 26. Lyc, penod 1, adnod 26. Ac yn y 6 mis, yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw i ddinas yng Galilea a'i henw Nazareth, at forwyn wedi dyweddio i ŵr a'i enw Joseph o di Dafydd, ac enw y forwyn oedd Mair. Yr angel a ddaeth i mewn ati ac y dywedodd henffych well yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymhlith gwragedd, hithau pan ei gwelodd ac y thryblwyd wrth ei ymadrodd ef a meddylio a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrthi, nac ofna Mair, cynnes ti a gefais ffafr gyda Duw, a gwele ti ag ei fechiogi yn dy groth ac esgori ar fab ac elwi ei enw ef Iesu.
Hwn fydd mawr, ac elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo y rhydd yr arglwydd ddiw o'r seddfau dad Dafydd. Ac efead e'r nasa ar di Jacob yn dragywydd ac ar ei frenhiniaeth ni byd diwedd, a mae'r ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i ŵr. A'r angel atebodd ac y ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arnat ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di, am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohono ti a elwyr yn fab diw. Gwel Elizabeth y Gares, y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn yw'r 6 mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amhlantadwy. Cynnes gyda Duw ni bydd dim yn amhosib. A dywedodd Mair, wele wasanaethyddes yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, a'r angel a aeth ymaith oddi wrthi hi. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ein bod yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn gweddio nawr y byddi di trwy dy ras yn ymweld â ni ac y byddi di yn dod lawr i'n plith. Ac o Dduw gad i ni weld pethau i ni yn ei hystyried yn amhosib, ond i ti y maint yn bosib, yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn ôl dy wyllus di, ac felly o Dduw i ni yn galw arna ti, i ddod lawr i'n plith, ac i wneud yr hyn sydd yn edrych ac yn ymddangos i'n meddyliau bach ni yn amhosib, i gyrraedd yr ardal hon, i gyrraedd y ddinas hon, i gyrraedd ein gwlad ni o Dduw. A byddi ti yn gweld yn iawn i ddod lawr i'n plith, i ni'n meddwl am yr adeg y dath yr arglwydd Iesu Grist i lawr i'r ddaear yma. Ond o Dduw i ni yn gofyn unwaith eto y byd y bresenoldeb i'w deimlo ac i'w weld yn amlwg ar y ddaear yma. Yn ein hardal ni yma ac yn ein gwlad fach ni, y byddwn ni yn gallu gweld fel y mae'r wlad hon wedi dystio'r blaen. Presenoldeb yr arglwydd yn ein plith. Ac o Dduw dyma yw ein dymuniad ac yn gweddio o Dduw y cawn gyffyrddiad o'r nef yn ystod yr oedfa hon. Gad i ni fod yn ymwybodol dy fod ti wedi dod i'n plith. Ac o Dduw mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu gyrwch pob enw arall. Does dim ateb arall o Dduw, does dim gobaith arall i ni yma fel dy blant, ond ni bai i ti i ymyryd. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ymyryd, yn gofyn i ti i ddychwelyd i'n plith, gofyn i ti ddiwygio y wlad hon unwaith eto, yn diwygio ni o Dduw, madde ni am ein crwydro cyson, madde ein bod ni yn tynnu'n golwg oddi arna ti mor aml. Madde ni o Dduw bod ni mor aml yn llawn amheuon ac yn ddim yn dod gydag unrhyw ddisgwyl. Ac o Dduw madde ni i ni'n gallu cael ein digaloni mor sydyn. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i helpu ni yn nawr i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. Gad i ni edrych tuag at ti, yr un sydd yn abal i ddod lawr a dod â chysur yr efengil o'r newydd i ni. Gad i ni brofi cysur yr ysbryd glân ar waith yn ein cylonau ni ac yn gwneud ni ar hyn y dylsem ni fod o Dduw. Y byddi ti yn gweithio arno ni fel y byddwn ni yn byw i dy ogoneddu di, ath fwynhau di. Mor aml o Dduw i ni'n cyffesu, i ni ddim yn byw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di o gwbl. Ac o Dduw i ni mor aml yn eog ein bod ni'n fodlon ar peidio mwynhau dy gwmniaeth gyda ni. Felly o Dduw trigar hawrth yn ni. Paid a delio ni yn ôl ein heiddiant, ond o Dduw y byddi di'n delio ni fel dy blant. Ein bod ni yn gallu dy alw di yn dadnefol. Felly ter di'n plith. Dychwela i'n gwlad ni, dychwela i'r oedfa hon heddi, pnawn trwy gydol y dydd. O Dduw, tyrd bendithia diogela ni hefyd rhag yr un drwg. I ni'n cyflwyno Dduw ein hoedfa ar-lein ar noswyl yn Nadolig, gad i'r presenoldeb di fod i'w deimlo yno hefyd. Wrth i ni groesawu'r Nadolig, byddwn ni yn dechrau'r Nadolig yn y modd cywir, yn troi'n golygon tuag at ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, bendithia ni nawr, tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu nesaf, Carol rhif 4, Cesolwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Carol rhif 4, gen i sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r Efengyl nôl Lyc y benod gyntaf ac adnod 37. Lyc penod 1, adnod 37. Cynnes gyda Duw, ni bydd dim yn amhosibl. Nawr, yn y benod hon, yn y benod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Lyc, byddwn ni barod wedi darllen am ymweliad yr angel Gabriel a Zecharias. Ac mae'r holl hanes yno.
Ac siwr o fod, byddwch chi'n gyfarwydd ar hanes sefyllfa Zecharias a'i wraig Elizabeth, oedd nad oedd plant ganddynt, adnod 7, ac nid oedd plentyn iddynt, am fod Elizabeth yn amhlantadwy, ac yr oeddynt wedi myned ill dau mewn gwth o oedran. Ac felly, o ran ein golwg dynol ni, wrth i ni edrych ar y sefyllfa, mae'n ddealladwy yn diwe. Nad oeddynt yn disgwyl. Bydden nhw byth wedi disgwyl clywed newyddion fel hyn. Yr oedden nhw wedi hen dderbyn y ffaith na fyddant yn cael plant. Ac felly, yn sicr bydden nhw ddim wedi disgwyl derbyn neges fel y cawsant gan yr angel Gabriel. Bydden nhw ddim wedi disgwyl adnod 13. Eithir yr angel a ddywedodd wrtho, nac ofna, Zacharias, canis gwrandawyd dyweddi, a wraig Elizabeth a ddwg i ti fab, a thi a elwi ei enw ef Ioan. Ac felly, dyna'r neges gawson nhw. Ac siwr o fod wedi dod fel tipyn bach o syndod. Ond yna, i ni darllen ymateb, Zacharias, yn debyg tybio ni beth fyddai ein hymateb ni. Petaw ni wedi bod yn yr un sefyllfa, adnod 18, a dywedodd Zacharias wrth yr angel, pa fodd y gwybydda fi hyn? Canis, a mae'n rhoi'r rheswm pam fod e'n cwestiynu, mae'n amau, mae'n cwestiynu'r peth, neu pa fodd dwi'n mynd i wybod bod hwn yn wir? Sut, pa brawf sydd yna bod hwn yn wir? A mae'n rhoi'r rheswm pam mae'n cwestiynu'r peth, canis yn afgwrw i fi am gwraig hefyd mewn gwth o oedran. Felly mae yna amheuon a chwestiynu. Yr hyn sydd yn cael ei ragfynegu yma yw gwyrth. Mae gwyrth yn cael ei ragfynegu fan hyn, ac mae gwyrth yn digwydd. Doedd dim un ffordd y bydd Elizabeth wedi gallu cenhedlu plentyn yn ei sefyllfa hi. Doedd neb wedi bod yn y sefyllfa o'r blaen, fel hyn, yn y dyddiau hynny, ac yn y dyddiau yma, dyw e ddim yn rhywbeth naturiol i ni ddisgwyl yn yr oedran yr oedden nhw. Ac felly yr oedd Gabriel yn dweud wrthynt y byddai Duw yn peri fod yr hyn i bob ymddangosiad iddyn nhw oedd yn amhosib ei fod yn bosib. Ac felly dyna'r cefndir. Ond nawr mae yna rhywbeth llawer pwysicach yn mynd i ddigwydd. Oedd gan Gabriel neges lot fwy pwysig. Oedd hwnna'n un neges pwysig. A dweud am i Elizabeth a Zacharias bod nhw yn ei henaint yn mynd i cael plentyn, ac felly nhw'n mynd disgwyl ac mae Zacharias yn cwestiynu'r peth a ddim yn deall y peth ac yn amau'r peth a mae eisiau rhyw brawf o'r peth, ac wrth gwrs maes o law fe ddath yn amlwg. Ond nawr mae yna rhywbeth llawer pwysicach yn digwydd. Felly, gyntaf hoffwn ni edrych ar y neges unigryw yma sydd gan Gabriel, ac yn ail y ffydd syml a welwyd, ac yn olaf gobaith dyn. Wel, yn gyntaf, y neges unigryw yma. Anfonodd Duw Gabriel eto ar neges sydd yn holl bwysig. Mae newydd roed un neges, mae e'n dod â neges arall yn awr. Ac fe ath i Nazareth at y forwyn fair. Ac felly am y fuddod gan Gabriel yn dod o'r nefoedd am wasanaeth ffyddlon. Ac wrth gwrs, byddwch chi'n mynd disgwyl dim byd gwahanol, byddwch chi'n gobeithio fel hyn y byddai, ac mae yn sicr yn dangos hyn, yr oedd yn ffyddlon i'r neges yr anfonwyd, ac yr oedd y neges ei yn rhai anodd yn doedd, oedd yn mynd yn gyntaf at doi berson hen, tu hwnt oedran naturiol i roi genedigaeth ac i roi neges, efallai na fydd yna dderbyniad iddo, efallai bydd yna gwestiynau ac amheuaeth am y neges, felly doedd hwnna ddim yn agos, yn hawdd, ac yn sicr i bobl pechadurus fel chi a fi, i gredu, gan fod pechod yn ei ddallu cymaint, ac felly oedd yn mynd at bobl byddai yn cwestiynu'n syth. Ac felly mae yna rhyw elfen fan hyn o'r weddi'r arglwydd i ni'n newydd i ganu fe ar ddechrau'r oedfa, gwneler dywyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyna wireddu'r peth. Mae ewyllus yr arglwydd yn amlwg yn cael ei wneud yn y nefoedd.
A dyma beth ni'n gweld gyda Gabriel. A mae Gabriel yn dod lawr o'r nefoedd ac yn gwneud yr hyn oedd y wyllus Duw, i roi neges i bobl oedd yn mynd i gwestiynu'r peth yn gyntaf, a neges anodd, anghredadwy. Ac yr oedd Gabriel yn ifydd i wneud y wyllus y tad yn y nef. Ac felly yma ar y ddaear eto gwelwyd hyn. Os oedd newyddion y gafodd Zacharias ac Elizabeth yn un anodd i'w gredu, a hwythau'n hen a thiwnt i oedran i gynhedlu plant, serch hyn felly'r dweud yr oedd popeth arall iddyn nhw yn dilyn trefn natur. Doedd dim byd y tu hwnt fan hyn. Ond yma, yn wahanol i'r sefyllfa yna am neges, yr oedd yn ddigwyddiad, yr oedd cenedlaethau o Iddewon wedi bod yn aros yn eiddgar amdano, bod yr Iesu, mab Duw, y Meseia, yn mynd i ddod i'r byd. Dyma beth o'n nhw wedi bod yn aros amdano. Dyma oedd holl hanes Iddewiaeth, bod y Meseia yn dod. Ac felly nawr yn yr sefyllfa yma, mae'r amser wedi dod, ac mae Gabriel yn dod at Mair, at y forwyn Fair, ac yn dweud wrthi bod hwn yn mynd i ddigwydd. Ac felly, dwi ddim yn achlysur un o lawer, hwn, un o'r prif achlysuron yn hanes y byd, fod Gabriel yn dod ac yn dweud wrth Mair, dyma yw'r peth pwysicaf sydd yn mynd i ddigwydd ar wyneb y ddaear yma. Yn holl hanes y byd, holl gwahanol hanesion, yr rhyfeloedd byd, a'r holl bethau mawr sydd yn digwydd, dyma'r digwyddiad pwysicaf oll. A hon oedd yn mynd i glywed y neges. Oedd yn mynd i ddigwydd i Mair yn wyrth, ond sylwch, roedd y wyrth yn mynd i fod yn wyrth unigryw, yn wahanol i wyrth gyda Elizabeth a Zacharias. Yr oedd hwnna'n wyrth, ym mhob ystyr y gair allech chi ddweud, ond mae yna rhywbeth unigryw fan hyn. Yr oedd y cenhedliad neu'r beichiogiad yn mynd i fod yn gwbl unigryw. Y fath ni bu erioed o'r blaen. Nid oedd dyn yn mynd i fod yn rhan o'r cenhedliad, ac felly yr oedd y newyddion fwy syfrdanol a rhyfeddol ar hyn y glywodd Zacharias ac Elizabeth. Doedd dyn yn mynd i fod yn rhan o hwn. Oedd hwn yn mynd i ddod o'r holl ffordd o'r nefoedd ei hun o Dduw o'r ysbryd glân. Doedd Joseph ddim yn rhan o'r peth. Felly mae hwnna fel tipyn o sioc. A'r holl amgylchiadau o gwmpas y peth, yr oedd yr un oedd i fechiogi mewn modd gwirthiol unigryw, oedd yn wyryf, ac doedd hi ddim o unrhyw le o bwys. Doedd hi ddim o le mawreddog chwaith. Ac felly, chi'n meddwl, wel, am amgylchiadau. Byddwch chi wedi meddwl efallai o Rifau neu Jerusalem neu rhywle mawr pwysig yn yr adeg hynny. Na. Doedd hi ddim o'n unlle gwraig o le bach di-nod yng Galilea o Nazareth. A dim dim ond hynny, yr oedd hi'n wraig, oedd ar fin priodi sair lleol, felly mae'r amgylchiadau yna yn rhai anodd hefyd. Doedd hi ddim eto yn briod yn llawn ystyr y gair, ac felly gallai pob math o broblemau o cyhyddiadau fod wedi cael ei rhoi, ac felly mae'r holl sefyllfa a fod y gŵr oedd ar fin ddod yn gŵr yn sair cyffredin. Doedd e ddim yn rhywun uchel i barch o fewn cymdeithas, sair lleol cyffredin o Nazareth. Mae'n anhygoel. Ac i hon, i Mair, i glywed gan Gabriel, lle chi feddwl nawr, byddwch chi'n meddwl bod yna le gan hon i gwestiynu'r peth, bydda Mair wedi gallu dweud, nawr, o Nazareth, i fod yn fam, a fod brenin y brenhinoedd. Mae hwnna'n ddigon yn ei hun, ond yw e? Dwi'n mynd i roi genedigaeth i frenin ar lefel nid brenhinoedd dearol, brenin y brenhinoedd. Arglwydd yr arglwyddi. Gwaredwr y byd. Mae'r un sydd wedi dod i achub y byd o'i pechod. Dyma be mae Gabriel yn dweud. Rwyt ti'n mynd i roi genedigaeth i'r un sydd yn mynd i fod yn waredwr y byd. Dychmygwch y sefyllfa. Dychmygwch yr eiliad. Glywodd i geiriau Gabriel. Bod gwaredwr y byd. A mae hi oedd yn mynd i fod yn fam. Eseia 55 adnod 8 i 9.
A mae hwn yn wir yn dweud, cynnes nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd. Cynnes fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddeiar, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Y mae tu hwnt yn dweud, byddech chi byth wedi dychmygu sefyllfa fel hon. Byddech chi byth wedi trefnu. Petaw ni wedi trefnu unrhyw beth felly. Petaw chi'n cael rhyw wers greadigol a wneud rhyw grefydd lan ar rhywbeth. Mae'r holl beth, mae'r holl amgylchiadau, ond yr holl beth wedi proffwydo hefyd. Dyma beth sydd yn gwneud hyd yn oed yn fwy anhygoel, proffwydwyd am yr holl sefyllfa yma, ac nawr o fewn cyflawniad amser, y mae Gabriel yn dod at Mair, a mae'r holl amgylchiadau o hamgylchu yn gwneud hyd yn oed yn fwy anhygoel. Mae ffordd yr arglwydd y tu hwnt i'n ffyrdd ni, ond maen nhw'n mor iawn, yn diwy? Mae mor gywir. Mae yna rhywbeth am yr amgylchiadau sydd yn dyrchafu Crist gorywch pob enw arall. Ond nid yw yn digwydd drwy gydol gair Duw. Mae'r arglwydd yn gweithio mewn ffyrdd sydd y tu hwnt I ni dro ar ôl tro ar ôl tro. Allen ni feddwl nawr am hanes ein glafach ni. I ni meddwl am yr holl amgylchiadau ac yna mae'r arglwydd yn dod ac yn gweithio. Ac I ni meddwl heddi, does dim adeg fwy tywyll yn fy marn I yng Nghymru na hon. Allai ddim dychmygu unrhyw adeg fwy digalon i'r ffydd Gristnogol yng Nghymru na heddi, 2024. Mae e'n sefyllfa'n druenus, ond yw e? Ond mae'r arglwydd yn gweithio mewn ffyrdd sydd y tu hwnt I ni. Mae bob un neges fel hon. Dyma fel digwyddodd adeg yn y Dolig cyntaf yna. Mae'r arglwydd yn gweithio yn ei ragluniaethau yn hanes y byd ac y mywydau unigolion hefyd mewn ffyrdd na allwn ni ddeall. Ac mor gyflym I ni I amau ac I gwestiynu falle fel yr oedd Zacharias yn gwestiynu. Yn hytrach fe ddylsem aros am ychydig, oedi am ychydig ac ystyried a chofio mae mawr yw Duw a'i fod ef yn gweithio ei bwrpasau yn y ffyrdd y mae yn gweld yn iawn. Dyna beth ddylen ni fod yn ei. Mwy fel Mair. Fe welwn ni hynna mewn eiliad bach nawr. Efallai oedi chydig bach a meddwl y mae'r arglwydd yn gallu gweithio mewn ffyrdd sydd y tu hwnt i'n deall ni. Fel mae'r emynydd yn dweud, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr yw yn awr brenin, nef a deiar lawr. Dyma be gafodd Mair I wybod, y neges gafodd I gan Gabriel. Mawr oedd Iesu yn yr arfaith, mawr yn y cyfamod hedd, mawr yn Methlem a Chalfaria, mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Mawr iawn fydd ef ryw ddydd pan ddatgyddir pethau cudd. Ond dyna be gafodd Mair I wybod gan Gabriel, yr oedd brenin y brenhinoedd yn mynd I gael ei eni ac mae mawr fydd e. Mi fydd e mor fawr, mae fe fydd gwaredwr y byd. Am wyrth, am neges unigryw. Gafodd Mair a bydde hi'n rhoi genedigaeth mewn ffordd nad oes neb erioed wedi brofi o'r blaen. Doedd dim dyn yn agos iddi. A fe ddath yr ysbryd glân lawr am wyrth, roedd rhaid iddo fod. Dim llygredd pechod, dim byd, a mae'r holl beth yn unigryw. A dyma'r neges gafodd I. Allwch chi dychmygu beth fydde wedi bod fel iddi wrando. Ac felly, wrth I ni symud ymlaen, ffydd syml. Pan ych chi'n meddwl am ei chefndir hi, ei sefyllfa hi, ei chartref hi, bydde hi'n sicr ddim wedi disgwyl y fath newyddion. Gwrandewch ar adnod 26 ymlaen. Ac yn y 6 mis yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw I ddinas yng Galilea a'i henw Nazareth at forwyn wedi dyweddio. Sylwch at forwyn. Doedd hi ddim wedi bod mewn perthynas o gwbl. Ac felly nawr, at forwyn, wedi dyweddio, wrth gwrs, yn y dyddau hynny, mwyn yn fwy o addewid na dyweddio bron fel bethau yn briod o'n sefyllfa ac fod o dim troi nôl ar hynny. At forwyn wedi dyweddio I wr a'i enw Joseph o di Dafydd. Sdim amser dyn ni nawr, ond mae llinach Mair a mae llinach Dafydd. Mae'r llinell y teulu ar y ddwy ochr, mae'n anhygol, ond mae hwnna'n wyrth yn ei hunan. Fod yr un mewn hanes
Ac o ran yn ddeiaryddol a'r holl beth, a'r holl proffwydi, i gyd yn dod lawr i Mair a Joseph, ac yna mae hi'n cael y neges yma bod hi'n mynd i rhoi genedigeth, a mae hwn fydd brenin y breninoedd. Mae'n anhygol. A'r angel a ddaeth i mewn ati, ac a ddywedodd henffych well, yr hon a gefais ras, yr arglwys i gyda thi bendigaid wyt ymhlith gwragedd. Dychmygwch. Dyw Mair ddim yn un i ni fod i addoli, ond yn sicr mae'n un i ni'n parchu, fel fyddwn ni'n parchu'r apostol Paul a Pedr a disgyblion. Am fenyw. Ond am presenoldeb, dychmygwch presenoldeb dwyfol. Un a ddaeth o'r nefoedd a neges o Dduw, neges bod Duw gyda hi. Dyna be gafodd ei glywed. Fod Duw gyda hi. Dyma sicrwydd gafodd hi. Ei fod yn bresennol yna nawr gyda hi. A mi fydde'r presenoldeb dwyfol yna. Pan ni'n meddwl am hanesion diwygiadau, allech chi bron dweud, mae hwn ar ryw lefel arall. Mae bron iawn fel bod nefoedd ei hun wedi dod yna. Mae e'n dwi. Yr oedd hi yno ym mhresenoldeb, o'r oedd Gabriel yna, mi fydde presenoldeb yr arglwydd yna, mi fydde'r holl beth, mi fydde wedi bod yn rhywbeth arbennig iawn. Mae presenoldeb yr arglwydd yn hyfryd, yn diwe, ac mae e wastad yn gysur i ni hefyd yn y pen draw, ac eto mae'n dod ag ofn. Mae presenoldeb Duw yn gwneud hynny. Darllenwch hanesion diwygiadau, fe fydd yr holl beth yno, fydd e? A pan i chi'n dod yn Gristion, mae'r un peth. Mae'r profiad mae rhywun yn cael pan ma'n dod yn Gristion, yn sicr i chi, pan i chi'n dod yn Gristion, i chi'n teimlo presenoldeb Duw. A pan i chi'n teimlo presenoldeb Duw, mae yna rhywbeth yna, mae yna rhyw presenoldeb, mae rhyw ymdeimlad hyfryd yna, mae yna rhyw gysur yna, ond hefyd mae yna ofn yna. Mae'n dychryn chi. Ac efallai mae'r ofn sydd yn flaenllaw yn gyntaf i rai. Mae yna rhyw ymdeimlad o ofn a pharchedig ofn a bod Duw mor fawr ac e gallai dweud y gair a fe allai dod a'ch bywyd i ben yn y fan ar lle a'ch anfon chi dragwyddoldeb. Dyna be mae presenoldeb yr arglwydd yn ei wneud. Mae e'n dychryn rhywun o dragwyddoldeb i rai. Mae presenoldeb Duw mor real. Mae'n dod â nhw wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb ac yna maen nhw'n gweld effer neu hun o'i blaenau nhw rai. A mae'n dychryn nhw. Falle rhai'n cael ymdeimlad o beth fydde dydd y farn fel. Mae'r ymwybyddiaeth yma ni dychryn nhw, fydden nhw'n sefyll ger bron Duw perffaith. Ac y bydd Duw perffaith yn ei condemnio nhw hyd tragwyddoldeb am wrthod i mal. Dyna be mae presenoldeb Duw yn neud. Ond hefyd, os yw'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, a mae presenoldeb yr arglwydd yn real yna, yn llaw, fe fydd presenoldeb o gysur yn dod hefyd, a gobaith. Mae'r holl beth yna, yn dwi? A dyna falle bydde sicr bydde wedi hofni i bwynt, bydde? Neu mae wedi chythryblu hi o leia. Adnod 29. A hithau, pan ei gwelodd a gythryblwyd wrth ei ymadrodd ef. A meddylio a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. Felly mae'n gweld Gabriel, mae'n ei weld Pan ni gwelodd, mae'n cael ei chythryblu a'i ymadrodd gyda'r neges mae'n ei roed. A chi gallu deall na, petai chi yn y sefyllfa na, mi fydda'n eich siglwch i ryw raddau, adnod 30 a dywedodd yr angel wrthi, nac ofna Mair, cynnes ti ag efais ffafr gyda Duw, a am garedig. Mae Gabriel mor garedig fan hyn, ac yn ofalgar iawn o Mair. Mae e'n gwybod, mae e'n dod â newyddion sydd yn mynd i fod mor syfrdanol. Mae hon yn ddynes, fyddai'n ddynes dda, byddai'n cario ymlaen ei busnes bob dydd yn meddwl ar fi'n priodi a'r holl drefniadau, a'r holl beth yna. Byddai ddim wedi disgwyl Byddai ddim wedi meddwl, wrth gwrs, drwchwch pwy dwi, mae'n naturiol, mae fi fydd. Byddai ddim wedi meddwl, ai fi fydd, yr un fydd yn dod ar gwared, byddai dim byd o'r fath. Felly mae'n syndod, mae'n sioc yn diwe. Adnod 31. A gwele ti ag ei fechiogi yn dy groth, ac a esgori ar fab, ac a elwi ei enw ef Iesu. Ac yna dychmygwch be bydda hwn fel, i Mair. Hwn fydd mawr,
ac a elwyr yn fab y goruchaf. Ac iddo rhydd yr arglwydd ddew o'r seddfa ei dad Dafydd. Ac efe ade'r nasar di Jacob yn dragowydd. Ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. Dychmygwch clywed pob un o'r un. Mae yna gyfresu o bregethau i'w gael ym mhob un rhan o'r adnodau hynny. Am newyddion, y bydd baban a aned iddi hi, yr un a ddawyd ers cyn dechrau'r byd, ac mae hwn fydd y Meseia, yr un a neiniwyd gan Dduw, mab Duw, creawdwr y byd, fod yr un a ddwedodd bydded goleuni, a bydd yr un oedd wedi creu yr holl fyd yma, yr adar, yr anifeiliaid, y creaduriaid, y môr, yr awyr, yr tir, y ffrwythau, yr llysiau'r coed, y bryniau'r mynyddoedd, y moroedd, yr awyr, y cymylau, yr holl system, pan i chi'n sôn am law a'r dŵr, fe greodd y cyfan, bod hwn yn mynd i cael ei eni i Mair. Ond fwy na hynny, hwn fydd yn waredwr y byd, hwn fydd yn marw ar y groes, hwn fydd yr un oedd Moses yn sôn yn Genesis 35, fydd yn sathru ar ben y sarf. Hwn yw'r un oedd Eseia yn sôn, fydd yn marw ar y groes. Ac yn mynd fel oen i'r lladdfa. Hwn, a'r holl brofiad yma, oedd Gabriel yn dweud, mawr fydd hwn fydd brenin y brenhinoedd. Am newyddion. Creawdwr y byd yn mynd i cael ei eni ohono ti, fe fydd yn frenin, yn teyrnasu at sylwch, fydd yn teyrnasu am byth. Mae e'n mynd i fynd mlaen. Ti'n gyfarwydd Mair ar glwyddi a brenhinoedd a thywysogion, a mae teyrnasiad nhw'n dod i ben ar ôl hyn a hyn o flynyddoedd. Maen nhw'n cael eu concro, mae rhywun yn eu curo nhw, yn lladd nhw, brydychu nhw, be bynnag yw e. Ond na, fydd hwnna ddim yn digwydd i hwn. Brenin a brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi. Mae ei deyrnasiad yn mynd i bara trwy gydol hanes y byd ac mewn i dragwyddoldeb. Dyna be fydd hwn, fydd dim diwedd i'w deyrnasiad ni, fydd ne byth yn gallu drechu. Fydd ben ar bawb. Hwn yw gwaredwr y byd. Ond sylwch ar ymateb Mair. Mae mor wahanol Zecharias. Adnod 34. A Mair y ddwedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i ŵr. O, mae mor wahanol. Nid cwestiynu sydd fan hyn, ond methiant i ddeall sut oedd hyn yn mynd i ddigwydd. Dwi ddim yn cwestiynu bod yn mynd i ddigwydd. Does dim amheuaeth fan hyn. Dwi ddim yn dweud, wel, mi eisiau prawf o'r peth, achos mae hwn, tu hwnt i bob rheswm naturiol. Dwi ddim yn dweud dim byd o'r fath. Dwi ddim yn gofyn profa'r peth, sut fyddai'n gwybod bod yn mynd i ddigwydd. Na. Be dwi ddim yn deall yw sut mae'n mynd i ddigwydd, achos dwi ddim wedi nabod gŵr. Ac felly dwi ddim yn bosib yn ei barn hi, yn ei meddwl hi, ond felly mae'n gwybod, mae'n mynd i ddigwydd, ond sut? Ateb. Yn adnod 35 ar angel atebodd ac y ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di. Am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohono ti, a elwyr yn fab Duw. A mae hwnna'n ddigon iddi. Mae'r ateb yn ddigon. Mae Mair yn bodloni gyda'r ateb. Nid oedd modd iddi ddeall y dull. Dwi ddim yn bosib i Mair i ddeall y dull. Mae'n amhosib oedd hynny. Ond chafodd ateb y gallodd gredu a phlygu mewn addoliad. Mae'r ysbryd glân a ddaw arna ti. A nerth y goruchaf ath gysgoda di. Ac am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ono ti a elwyr yn fab Duw. Dyna ddigon, nag i sydd eisiau ti wybod. Does dim angen i ti wybod y manylion. Dwi ddim yn bosib i ti ddeall y manylion. Dyma sut y mae e'n mynd i ddigwydd. Ac felly mae'n plygu mewn addoliad a chredu. Am oes i ni'n byw ynddi. Mae'r fath falchder heddi yn does. Yn meddwl y gallwn ddeall pob dim. O am ffydd fel y gwelir yma sydd gan Mair. Ni allwn ddeall, ond gellir credu. Mae yna lot yn dos na o bobl, gan dydyn nhw ddim yn gallu deall sut bod Duw yn bodoli.
ac felly'n gwrthod credu. Maen nhw'n fodlon credu lot o bethau eraill dyn nhw ddim yn deall. Ond ar mae materion pwysicaf fol, dwi ddim yn deall. Dwi'n yn deall sut gall un dweud y gair a bydded goleini ac roedd goleini. Felly maen nhw'n gwrthod credu. Ond mae Gabriel hefyd yn helpu Mair gan fod yn cyfeirio at Elizabeth. Adnod 36, ac wele Elizabeth y Gares, y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn yw'r 6 mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amhlantadwy. Felly mae'n dweud wrth i am gysur i glywed am wyrth arall, ac yn am ddatganiad i bwysleisio sicrwydd a chadernid y neges. Mae fel bethau Gabriel yn ymwybodol o wendid, nad yw Mair wedi cwestiynu, mae wedi plygu ac addoli, ond mae Gabriel yn rhoi rhyw neges arall, ac am neges, adnod 37, canis gyda Duw, ni bydd dim yn amhosib. Mae'n gwbl amhosib i ti feddwl bod ti'n mynd i roi genedigedd i fab ac i cael newyddion o pwy yw'r un sydd yn mynd i cael ei eni. Mab Duw ei hun y Meseia, y gwaredwr y byd, brenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi. Ond does dim byd yn amhosibl gyda Duw. Ac mor wir oedd hyn. Fe wnaeth Duw yr hyn oedd yn amhosibl, gwyrth unigryw. Ond ych chi'n gweld eto ymateb Mair. Oedd ei ymateb cyntaf yn hyfryd o blygu, ildio a chredu, heb gwestiynu, ond adnod 38. A dywedodd Mair, wele wasanaethau yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di, a'r angel a aeth ymaith oddi wrthi hi. Mae'n hyfryd yn dweud. Doedd dim cwestiynu o'r cychwyn. Fe nath i holi sut mae hwn yn mynd i ddigwydd. Gafodd i ateb, o ddim yn esbonio, ond dweud dyma beth sy'n mynd i ddigwydd, ond dwy'r dill, ti ddim yn gallu deall. Mae'n wirthio. Ac mae'n derbyn. A'r ateb mae'n rhoi i Gabriel. Wele wasanaethau yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air. A'r angel aeth ymaith oddi wrthi hi. Mae'n mor gyffroes. Mae'n hyfryd, mae'n ddarlun hyfryd. Mae'n ddarlun i ni i ddiolch i Dduw am rhyfeddod yr enedigedd. I ni'n anghofio fe mor aml. Ni'n gwybod bod yn hanes rhyfeddol, ond i ni'n byw mewn oes llawn anghrediniaeth. I ni'n anghofio, mae eisiau dweud wrth bobl, i ni'n credu mai fel hyn y digwyddodd e. Sawl un fydd yn canu caroler Nadolig yma. Sawl un fydd yn mynd i gapel, dim llawer fydd yn mynd i gapel, ond o'r ychydig fydd yn mynd i gapel ac yn canu caroler, faint o reina sydd wir yn credu i'r ysbryd glân dod lawr ar Mair. Ac iddi rhoi genedigedd gwirthio. Ac i'r Iesu cael ei eni yn y fath amgylchiadau. Ac iddo gyflawni'r holl broffwydi. Sawl un sy'n credu yna? Wel, ni'n credu fe. Trwy ras. A dyna beth sydd angen i ni ddatgan. Dyna beth i ni angen dweud wrth bobl. Dyna beth sydd angen i ni gyhoeddi. Dyna beth sydd yn llenwi rhywun a chyffro trwy'r amser. Dwi ddim yn bosib i chi gyhoeddi hwn a peidio cael eich cyffroi. Mae'r peth mor syfdanol, ond mae mor bwysig. Mae'r neges yn Nadolig mor hanfodol. Dwi ddim yn deall y capeli sydd ddim yn dathlu yn Nadolig. Dwi ddim yn deall mae'n gyfle i ddweud wrth pobl. Fel hyn dath Duw i'r byd. Fe gafodd ei eni'n wirthiol. Ond mae'n carlamu'r holl ffordd i'r groes. Mae'n anhygol yn dweud. Mae'n mor anhygol. Wel, nolaf, beth yw'r pwynt olaf gobaith dyn, mae e mor, dyma yw gobaith dyn, dyma'r adnod, 37 y testyn, canis gyda Duw, ni byd dim yn amhosibl. Oes na unrhyw adnod arall sydd yn eich siglo chi, yn llenwi chi a'ch fath cyffro a hon, gyda Duw, does dim byd yn amhosibl. Allech chi ddarllen yr adnod yna ym mhob sefyllfa bywyd. Pan chi troi'r newyddion ymlaen, a chi'n clywed am beth ddigwyddodd yn yr Almaen, a chi'n meddwl am fyd, afiach. Bod dyn yn gallu gwneud yna i ddyn arall. Cyna chi'n gwrando ar rhywbeth arall yn newyddion, a chi'n clywed am rhywbeth sy'n digwydd mewn rhyw ben draw'r wlad, a mae miloedd yn cael eu lladd a'i poenyddio, a'i dienyddio. Ac yna chi'n gweld sut mae pobl yn byw yn eu cartrefi ac yn cysau gilydd ac yn
a chi'n meddwl am fyd i ni'n byw, ac chi'n gallu mynd yn llawn anobaith, ac yna chi'n cofio gyda Duw, does dim byd yn amhosib. Mae'n llenwi chi gyda cyffro bob tro. Fe all Duw diwygio'r wlad hon cyn heno. Hwna sydd yn anhygol. Fe all diwygiad dechrau heno. Ac eto, sawl un ohono ni sydd wedi dod fan hyn yn disgwyl, fe all diwygiad mwyaf Cymru dechrau heddi. Fe all edrych, pnaw yma hyd yn oed. Mae hwnna'n anhygol, mae'n oedfa mor ddinod â hon, siwr o fod un o'r oedfa hon, un o'r cynulleidfa lleia'r wlad tybio ni, ac eto i gyd fe all Duw dal ddod lawr a diwygio fan hyn heddi. Mae'n bosib, ydyn ni'n credu na. Fe all ddod a trawsnewid Cymru cyn diwedd y nos. Ydyn ni'n credu na. O fe ddylen ni, gyda Duw ni byd dim yn amhosib. Ond yna mae'n llenwi chi gyda cyffron i'ch amgylchiadau personol chi. Bod ni'n gallu credu, y mae Duw dim ond goffo dweud y gair, a mae'n gallu trawsnewid ein amgylchiadau personol ni. Ac yna falle bod gyda ni anwyliaid sydd wedi mynd hen fynd i'r byd. A bob tro ni'n gweld nhw, efallai bod ni'n teimlo, maen nhw'n mynd yn gyletach ac yn fwy oerau tuag at yr efengyl. Llawn angrydiniaeth. Ac i chi meddwl, na, mae hwn yn amhosib. Ac yna chi'n darllen adnod fel hon. Gyda Duw, ni byd dim yn amhosibl. Cyn diwedd y nos. Dwi wedi bod ambell pan o'n i'n arfer mynd i bregethu ffwrdd ar y sil ac yn teithio nôl, o'n i'n aml yn gyrru nôl ar ôl bregethu drwy dydd ac yn meddwl, ar y daith nôl, falle oedd yn daith o 2-4 awr, ac ar y daith nôl, o'n i'n byw mewn rhyw fyd o ddychymyg yn aml iawn, ac o'n i'n dychmygu pob math o sefyllfaoedd, ond o'n i'n aros, ac o'n i'n aros i ddod trwy drws a clywed bod rhyw newyddion, bod rhyw anwylid wedi dod i gredu. Ac yna doedd e ddim. Ond wedyn y tro nesaf un peth, achos gyda Duw ni byd dim yn amhosib. Felly, os yw hwnna'n wir, fe all rhai fod hyd yn oed yn gwrando yn fyw ar y we nawr. A cyn diwedd yr oedfa, fydden nhw wedi cyffesu pechod ac edi farhau a chredu yn Iesu Grist. Achos gyda Duw, ni byd dim yn amhosib. Ydyn ni'n credu, mae'n mor gyffroes. Mae'r adnod yma'n anhygol. Fel y diweddgarol, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, un seren sy'n y nef, a ninnau'n croesi maes a bryn, i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. Does dim gobaith i ddyn unrhyw le arall. Does dim gobaith i ddyn ar y ddeiar unrhyw le arall, ydych chi bron iawn o dweud? Ac ydych chi sicr dweud hynny. Ond ni bai trwy ras Duw bod yn defnyddio i ragluniaethau. Ni'n gwybod i fod ac yn gallu mynd â brenhinoedd ac arweinwyr i newid i meddyliau ac arwain nhw. Ni'n credu bod yna obaith ar sail bod Duw yn ymyrryd, ond does dim obaith heb law bod Duw yn ymyrryd, ond yn sicr i enaid i gamu dragwyddoldeb, does dim gobaith i ddyn heb Grist. Achos holl obaith dyn yw ef. Cafodd Mair glywed bod holl obaith dyn yn mynd i cael ei eni ohoni hi. Dyna be cafodd ei glywed. Bod yr un bach sydd yn mynd i cael ei eni ohono ti, bod holl obaith dyn ynddo fe. Ac fel y dywed Gabriel gyda Duw, ni byd dim yn amhosib am obaith i ni oll sydd yma heddi, fod Iesu Grist, mab Duw, wedi dod i fyd fel hon ac fe ddath i wneud tasg. A'i dasg oedd i roi gobaith i ddyn. Fe dangosodd ei fod yn abal i wneud yr amhosib. Y dasg oedd i fyw bywyd perffaith a bodloni gofynion y tad. Y dasg oedd i farw ar y groes a chymryd y gosb am ein pechodau ni gan y tad yn ein lle ni. A'r dasg oedd i godi o'r bedd yn fyw, i brofi iddo goncro Satan, uffern, pechod, y bedd. A fe gyflawnodd e'r dasg yn do. Dyma gobaith dyn, dyma unig gobaith dyn, bod hwn wedi dod yn ifydd i wneud y dasg yma. A fe ddangosodd ei fod yn abal i wneud yr amhosibl i ni. A mae gair Duw yn llawn, dwi'n mynd i ddarllen rhai adnodau chi. Mae hwn yn gorfod cyflyru rwy'n i roi gobaith ar cyffron yn yr enau. Genesis 18:14. A fi dim yn anodd i'r arglwydd. Ar yr amser nodedig o dychwelaf atad ynghylch amser bywoliaeth, a mab fydd i Sara. A fi dim yn anodd i'r arglwydd. Dim byd yn rhy anodd i'r arglwydd.
Psalm 115:3, ond ein Duw ni sydd yn y nefoedd, fe wnaeth yr hyn a fynodd oll. Ydych chi'n credu na? Bod Duw yn gallu gwneud be bynnag mae am i'w wneud. Jeremia 32:17, o arglwydd Dduw wele ti a wneithos y nefoedd ar ddaear, a fawr allu ac a fraich estynedig, nid oes dim rhy anodd I ti. Does dim byd rhy anodd I ti. Mathew 19:26. A'r Iesu a drychodd arnynt ac yddywedodd wrthynt, gyda dynion, amhosibl yw hyn, ond gyda Duw pob peth sydd bosib. Effesia 3:20. Ond yr hwn a ddichon wneithir yn dra rhagorol, y tu hwnt I bob peth yr ydym ni yn ei dymuno, neu yn ei meddwl, yn ôl y nerth sydd yn gweithredu ynom ni. Mae'n gallu gwneud yn dra rhagorol. Gai ofyn wrth gloi, a ydych chi yn credu hwn? Falle bod yna rai sydd yn gwrando, yn meddwl nad oes gobaith I chi. Eich bod yn rhy bell o bethau Duw. Ond nid yw'n bosib bod yna rai yn meddwl dwi wedi crwydro rhy bell. Falle yn meddwl fod eich pechod chi yn rhy dywyll efallai. Falle bod yna rai yn ymwybodol o'r pechodau maen nhw wedi wneud ac yn gwybod bod nhw wedi gwneud ambell I bechod sydd yn waith a be fydda mwyafrif o bobl wedi wneud. Eich bod wedi crwydro yn rhy hir a rhy bell o bethau Duw. Falle rhai'n methu maddau hunan. Cofiwch hyn, mawr yw Crist, holl bwerus, holl alluog. Mae'n habol ac yn ewyllysio gwneud yr hyn sydd I ni yn ymddangos yn amhosib. Mae wedi addo, ac felly mae'n abl I gyflawni. Ac mae'n abl I gyflawni ei air, a mae gair Duw yn dweud am un peth na all ei wneud, sef dweud celwydd, ni all dorri ei air. Mae ei air yn dweud ei fod yn abl I gyflawni beth bynnag mae wedi addo, ac mae wedi addo i'r sawl a ddaw at o ef na fydd y gwrthod yr un. Dyna be mae wedi addo wneud. Mae wedi addo i'r sawl sy'n credu yn Iesu Grist, fe fydd yn maddau nhw, yn achub nhw. Mae wedi addo i'r rhai sydd yn torri cylonau oherwydd eu pechodau, bydd yn golchi pob staen I ffwrdd. Mae wedi addo i'r rhai sydd yn amau. Bydd yn rhoi rhodd o ffydd I chi gredu a phwyso hyd tra gwyddordeb yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly dewch at hwn. Fel mae'r credwch, pwyswch ar hwn, ymddiriedwch yn hwn. Ymddiriedwch eich enaid yn yr un sydd yn abl I faddau eich holl bechodau, achos mae wedi talu'r pris. Ac mae wedi dweud ei fod yn abl I wneud yr hyn sydd yn amhosibl. Mae wedi addo hynny, gyda Duw ni byd dim yn amhosib. Felly, os ych chi gyda rhyw rhestr hir o resymau pam na fedrwch chi ddod at Grist, rhowch nhw oll o'r neilltu, a dewch ato, achos mae'n gallu gwneud yr amhosibl. Mae'n gallu trawsnewid bywyd, mae'n gallu rhoi bywyd I enaid sydd yn farw. Mae'n gallu rhoi ffydd i'r rhai sy'n methu credu. Mae'n gallu golchi pob staen, canys gyda Duw, ni bydd dim yn amhosibl. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, ac yn diolch o Dduw yr wyt ti yn abl I wneud yr amhosib. Felly rho'r disgwyliadau hynny yn ein cylonau ni. Gad I ni ddisgwyl pethau mawr. Gad I ni gael newyddion hyd yn oed heddi, cyn diwedd y dydd, fod na un o leia, ond o Dduw rho'r disgwyliadau mwy na hynny, ond bod na un wedi dod o dywyllwch I oleuni, a bod I heneidiau nhw wedi bywhau, a'i bod wedi derbyn yr rhodd o ffydd, ac yn abl felly I ymddiried a phwyso'n llwyr, y mywyd, y marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Teir di'n plith, gweithio yn yr ymys unwaith eto, ni'n gofyn i'n oll trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. O gyda chi ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu Carol rhif 15, heddiw llawenychwn na foed neb yn dris mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Carol rhif 15 gyda sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.